celebrations in Israel and in the occupied Palestinian territories on Saturday as hostages were released in keeping with the Gaza ceasefire deal. In Israel, 4 female soldiers reunited with their families, seen in footage released by the Israeli military. As Liri Albag embraced her parents for the first time in 15 months, her mother told her, "You are a hero, you are home." She and Karina Arayev, Daniela Gilboa and Nama Levy had earlier been handed over by Hamas to the International Committee of the Red Cross in front of a crowd in Gaza City. They had been stationed at an observation post on the edge of Gaza when they were abducted in the Hamas attack on October 7th, 2023. And these were the scenes in the West Bank city Ramallah as crowds, including family members, welcomed returning Palestinian prisoners. 200 Palestinian prisoners have been released, Israel's prison service said. The swap is the second to take place under the ceasefire deal. The truce calls for Hamas to release 33 women, children, elderly, sick and wounded hostages over a 6-week first phase. In exchange, Israel frees 30 prisoners for each civilian and 50 for each soldier. Israel says those convicted of killing Israelis will not be allowed to return home. Around 70 will be deported to Egypt, Palestinian officials said, and from there to another country. 16 were sent to Gaza, with the rest released to the Israeli-occupied West Bank. Joy in Israel over Saturday's release was also clouded by disappointment over a female civilian hostage who was expected to be freed but was not included. Arbel Yehud had been abducted with her boyfriend from their home in kibbutz near Oz. An Israeli military spokesman said the failure to release her was a breach of the truce. Hamas said it was a technical issue. A Hamas official said the group had informed mediators that she was alive and would be freed next Saturday. שלום ראש הממשלה. שלום, שלום לך. שלום, שלום, אנחנו מתרגשים, קיבלנו את לירי. אנחנו לא מאמינים, לא מעכלים שהיא חזרה אלינו. יש שמחה בעם, ולנו יש שמחה. בלב, בנשמה. אנחנו מודים לך. מודים לכולם, לכולם. אני שמח שבמאמצים הגדולים שלנו ושל צה"ל ושל כל הנוגעים בדבר שהצלחנו להביא את זה. זה באמת יום גדול ואני מאחל לכם עכשיו הרבה אושר. כמובן נעבוד על כל שחרור כל האחרים, אבל זה באמת רגע מאושר מאוד. שותפים שאני בטוח שאתה תעשה את הכל ועושה הכל ותעשו הכל להביא את כולם הביתה. תודה לכם והרבה ברכה ותחבקו אותה ואת כל הבנות, באמת כל עם ישראל מחבק אותם עכשיו. לירי חיים שלי! אנחנו יודעים, גיבורת בבית, זהו. חיים שלנו. לירי אלבג נאמבר 1! חיים שלי. וואו, אז לא השתנה. אני גם כל היום. אוי, חיים שלי. אני אוהבת אתכם, כל אזרחי מדינת ישראל שתמכו במשפחות שלנו ועטפו אותם, ולכל חיילי צה"ל שעשו הכל בשבילנו. שיהיה לכם תודה רבה, אני אוהבת אתכם. תודה, אני רוצה חיבוק גם ממך. חברה שלך עשתה. באמת צה"ל, אמא כלבייה. אמא כלבייה. כל העולם יהיה לך, הכל. כל העולם יהיה לך. אמן, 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 את חזרת, מתוקה שלנו, את חזרת, כביסה שמחכה לך.
איך הכל יהיה בסדר. איך אומרים?